О, краны пошли. Краны пошли. К нам идёт, да? А, кран пойдёт? Вот к нам вот. Вот так, вот так. КамАЗ ЦСД. Всё, он сломался. Всё, он сломался. Упал. А наш башенный на месте? На месте, на месте, Allaha şükür. Allaha şükür. Bizimkiler yerindä.